arthritis. Mag-Artresin Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunya, uya ang hapot. Happy birthday po kay Father Momoy Borromeo. Pero si Father Momoy nga na pagkaaga busy. Pero may pag-asa yun na mapadarang kita didiki pamahawan yun. Baka si Manay Hel manasagin. Yung hiling ko eh. Kasi siyempre si Father Momoy, kita ko naman itong kuan mga aktibidad ko niya. Gara may chance na makapadara sa tuya ki pamahawan digdi na maski bihon, si Manay Hel manasagin. Tayo man sa naan nag-asikaso eh. Ako sa hiling ko, kung di kita makaduman ka ni, maski makapadara sa kipansit, garo sa iling ko, garo po kaya yan ni Manay Hilma. De, chance mo na sa nangyayari sa imo. Good morning, Pilipinas! Henry M. By the way, si Father Momoy Palan, saan sa muya tabi na saro sa mga anchormen, mga tugang kang programang Boses kan Kapalibutan. Digdi po sa DCGB. Kapartner po ni News Director Mar de la Cruz kada Sabado, ha? Father Momoy Borromeo. Good morning po sa imo, Padre. Happy birthday po sa imo, ha? Natuya tabi na amigo dyan sa Lidong, Santo Domingo, Albayang. Aram ko, igwa sa kimisang niya na 11 o'clock. Kaya, after the mass, yan po na ko aram, ha? Kung ano na po ang mangyayari after the mass, ha? Tapos siyempre matapos ang misa alas 12, di ba? Alas 12 tabi ang misa matapos. Kaya, alas 12, udto na yan. Udto na. Pag inabutan niyang kiudto, ano na? Yan ang gari dapat na aramon niya to, taon-taon. Happy birthday po, Father Momoy, Efren Momoy Borromeo. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Good morning po, Kabikolan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na parte kan mundo, welcome po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Depong personalan, kita po taghapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Iyan po ang hapot. Digdi po sa DCGB. Hanggang po kitang alas 9 din pagkaaga. Good morning po sa Indogabon. Alright. Kasubagong aga, nalingawang ko lang palang kasubagong 6:30, mga 5:30, may nagdidis ako sa DCGB. Namong problema siya, nindugo na type, ano yan? AB positive. AB positive. Tama ba? Sorry, mali. A plus. Ma'am, anong pagbasa kan? A positive, adi? A plus or A positive. Basta A plus, no? Iyan po na dugo na iyan, pambihira po yan. Pambihira po iyan, mga tugang na makuabuda. Ang mga donor ka iyan, gari pinag-ataman, pinag-atawanan ki, ano yan, ki pag-ingat kan sa tuya tabi ng gobyerno, lalo na sa Department of Health, kundi ako nasasala. Ngunyan, ang igwada siyang pasyente, mga tugang dyan sa BRHMC, pinagasalinan kidugo ano iningani po ano na yan iningani po ano yan iningani po permin ini mga tugang natatabangan na alam ko na tayaon digdi so yaon digdi sa kuyang amigo ta ako na tayo song kumuna ini na sa tuya na amigo pala ugon ta digdi sa stasyon kan DCGB na alright tangani na matapos tulosin na sa tuyang concern. Di na migaw, halik kayo manay mila. Dili mo na tabi na. Minapuon pa sa nako. Dako makatindog sa iyo. Hindi ka na magparalat. Iyo. Okay. Thank you. Okay. Pigsabi niya yun. Iyo. Alright. Sige. Thank you so much. Yan. Manay milabal. Salamato na maray tabi sa imong, ano yan, ta imong tabang. Alright. Now, arog kayo ni, Councilor Milabal pala. Arog kayo ni. Ano nga ni ito so pigasab taramta nangangay po tabi siya kay A positive
Yan. Ha. Baka po igwa ka mo dyan ki pwedeng ano yan, baka po pwede igwa ka mo dyan ki pwedeng suporta. So sa kuyang abigo ng taga DPWH, tabi, igwa ki pigtaw sa buya dining standby fund. Dahil ko ininetao kang inota. Kanso nagabot sa donation niya, igwa na po kinagdonar na iba, no? Igwa siya ki standby fund din na tinao na 500 pesos. So sa kuyang amigo dyan sa district office, nasa first engineering office, na sa kuyang kuya, ang po kayo, ilay ko nangaranan. Dahil mga kuya pagparangaranan. Ngunyan, naka-receive ko na sa 500. Sabi sa kuya, ako ngayon tabi, sabi ka nagdi sa kuya na lalaki sa nagdigdi. Permina da tabi siya, pigtatabangan kan BS, ano nga ng BSNRL, tama ba? Bicol South Luzon Reference Laboratory. BSNRL. Yan. Igwa, pigatabangan na ngayon tabi. Ako tali ngayon, may mga gano'n nakapira ng bag tabi so sa iyang, yang aki, na natawanan na tabi ka ito. Kaya lang, siyempre, ang kondisyon po kaan mga tugang papalitan. Ngunyan, kaigwa naman sa mga nahagilap na pwedeng pamalit, pero nga iyo po yan, mga tugang ang dapat na asikasunta. Kaya po niya pa po na makabakal nin additional na dugo. Kasi bago naging sa kuyang atabon, pwede nga po ngaya, magpahiling sa kuya sa mga papel niya, pwede nga po ngaya makahali. Mabalik sa ngaya po ako dyan mga alas 8 or alas 9, kwan ngaya, may mga aras si kasuhon pa ngaya, tabi ako. Yan, sige. Ngaya ko, sige po, itaram ko na. Kaya nangangapudan po siya, kay puhan niya pero nga kung kay puan mo may nga kung nga mga 1,800 pesos. Di nga ko ni may 500 na digdi. Kay puan na sa nga ko ki 1,300. Yan ha. Di mari pa nga ko tawanan takana ki 800, tangani nga ko na 1,000 na sa daang dismoron taon. Iyo nga po. Tanganya ko atabon pa man 5:30. Dahil ka makakakuan tabi, makakataram mo na tulos ta early morning. Yung nga tabi. Kaya baka po may gusto ka mo magdonar o baka pero actually ang pangapunan niya baka po may gusto da magdonar ki dugo. Iyo, magdonar ki dugo na positive, A positive, A plus positive, no. Kung wala ki gusto magdonar ki dugo na A positive, databi, kung pwede nga iyon na sa databi yan. Kung daiman, kaipuhan niya po ki mga nasa 1,000 pa, na tinawanan ko nang, tangkwarta ko sa wallet ko sa bago, 300, o de 400, so 300, tinawa ko sa iyo, tapos 100, pampamahaw ko ngunyan, nagkaon akong kusido duman sa may embarkadero, o dyan sa may kwan, nagkaon akong, dengan ako nakaduman kay sa Melgs, kaya atin, nagduman ako, naghanap ako kay Cosido. Baka po may gusto mag-donate kay 1,000 pesos, pwede po ka muna mag-chat sa Samuya, at sa Samuya tabi na, sa Samuya tabi na, may mga Gcash kami digdi. Kung gusto nyo pasurusobrahan, pwede man sa kuya lamang. Marotor yan ugali mo. Iyo po, dahil seryoso tabi. Kung nagwakim gusto magdonar kidugo, mas maray. Tas sudugo kaya na tinaw sa iya, papalitan niya ito. A plus kaya ini. Marikon type o tada yung problema, dalo ng paghahanap kaya na. A plus kaya ini, mga tugang na dugo ligdi, napigahanap niya. Pigparatabangan na siya kan BSNRL, tabi, kaya lang papalitan po ito. O baka igwajang gustong iyon, extra kan kidugo, tabi, kuha na lang tabi ka magtaon na lang, ha? Okay? O yan tabi. Sa tuya na pangapudan tabi. Pero sabi niya, tagwara man nga ako tabi, Mr. Maceda ki kwarta, baka nga pwede, may donors nga donor nga na pwede. Yo, di nga niya ko, ang dinisponeron ta, nga ko 1,000 na sana. Iyo po nga o di nga ko sige po. Basta na pagka nga ko to pagbalik mo akong 1,000, di ka nang problema sa pigahanap mo na 1,800. Ano nga ko 1,800? Igwa kaya siya ki dinuman na sarong lugar, di ko nangaranan
Tapos kay puan po ngaya ki 1,800 para ngaya mako ngaya kidugo. Teto ngaya gari ngaya pigukuan maninda. Yung ngaya ko nasa butang ko, yung mananggal ngaya ko andyan. Hadis ngaya ko makaigwa ka ki saro pang bag na dugo. Okay? O sige tabi. Sabi ni kan texter ta, wow, 300 ang laog kang wallet mo, bako na 200. At ang wallet ko 400 ang laog. Ngayon so tino sa kuya ni kuya, so amigo ko diyan sa DPWH sa First Engineering Office na standby fund. Tinawag so kwantabi so 500. Di bali 800 na. Dahil ko ba inubos so 400 sa wallet ko. So paano pagpamahaw ko bata? Dahil ko pwede magutuman. Pag nagutuman po ako, gari apektado ang pag-iisip ko. Nagibang isip ko eh. Alright. Okay. O sige tabi, baka ano yan? Gusto tabi na magdonar dyan. Ngayon ko, apunan ko si Dr. Alan Lucanyas. Ay, dahil na ngayon po. Sigurado man sa ngayon po ito na iguan na ngayon kami duman, pigtabangan na ngayon kami. Yan, ha? Kaya ang problema lang po, supang salida. Ngayon kung magdumang katabi sa mga, dyan sa mga PNP, etc. Yan kaya na doon na A positive. Mapagalon paghanapon yan. Sa totoo lang tabi. So ibang mga dugo, madali tabi na paghanapon. Alright? O sige. Mga tugang, 7 minutos. Pero ulitin ko ha, ang pangapunan niya tabi, baka may pwedeng magdonar nin A+. Kunday po, kung may sobra ka mo dyan na kantidad, di makatipon kita ki 1,000 pesos, pwede na po duman. Pero importante da tabi, so pang donar na iyon gari masalida tabi sa senda tabi na nagamit na A+ na dugo. Okay? Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. 5 minutos tabi bago mag-abot mga tugang ang nagpaparagpadag na alas 8 din pagkaaga, hindi po sa tuya na programa. Sa aga, Marso 6. Diyan tabi sa Ligaw, sa Basag kang Ligaw, magakaigwaki Regional Jamboree. Gusto ko magduman sa aga. Sitang pwedeng ibatang intern, para mag-picture, buda mag-cover duman. Adi, sitang ibata, Jasmine, gusto ko mag-ibaki intern duman. Adi, sa aga, adi. May gusto kang isa-suggest ko si Sai? Okay. Kundo tong ko ang Jasmine ini ulok-ulokan babaying ini na. Kundo si Jasmine lugod ang iba ko biyo palugo. Dahil kitang problema dahil kita magutuman ta may kwarta perbining dara. Diba? Alright. Now, araw ka ini po saro mga tugang na Regional Jamboree. Yan. Ako sa totoo lang medyo biased ako digdi. Tako kaya nag-Boy Scout ako. Poon grade 4 hanggang high school tabi. Member ako kang Boy Scouts of the Philippines. Hanggang 4th year high school ako. Boy Scout po ako. Nakaka-travel ako kahit kimaskisain dahilan sa Jamboree, Regional Jamboree, Scouting, National Scouting, etc. Nakarabot kami dyan sa Makiling, etc. Pero alam nindo, kung inikot ang gari ugaring gero day kita ga naguto ko sa I do not know kung paano yun na ang mga values na pigtuturo mga tugang sa scouting inikutaan saro sa pwede napakusugon mga tugang aramin do kung nata pag na-embrace mo ang values mga tugang kan Boy Scouts ang gabos na nakapwesto ngunyan. Pag in-embrace mo mga tugang, ay sandali ito, may donasyon. Okay. Salamat tabi. Ay, Manay Arlene. Salamat tabi. Amay lang Salamat tabi. Donya Arlene. Ito na iling ko. Nagdonalag ka nga ni sapatos. Masigwe akong madali ko na. Madali lang ako, gaduan nung kay Kapitan Edsel. Oy. Ako sali mo, kaya mo talagang 1,000 tabi. Manay Allen Aguilar. Nahiling ko, nag-donate ka nga. Igwa akong nahiling na post. Pigkapasalamatan siya ka. Nag-donate kang sapatos. Nayugon-yugon mo nagtaong sapatos. Grabe. Di ba?
Sila, nagtaong sapatos. Salamat. Kaya, magmao na kung nagtawag ka 1,000, okay na tabi, solve na. O, madig dito to Dallas 9. Mobil. Mobil. Hay daw si Boy. Ipahapit ko tabi. Mobil. Ipahapit ko sa mobil tabi. Yan sa mobil. Wala. Mobil. Ay, Karen. Diyan na totod na, atabong pa man, mga 8:30 kayo, before 9, dumang ka mo sa barangay hall kang Barangay Cruzada. Hagadan mo kay Kapit Silantig sa donasyon iyo. Sa Cruzada, yun Karen, mapagalon si Karen magsimba gani. Hello? Hello. Huwag mo na ko, taon ng amiga ko, nag-chat. So, 1,000 nga, kuha mo lang naman kay Kapinsel sa barangay hall. Pakuha mo. Sapatos. Dog mo na ko. Tapos siya mismo, nagdonar siyang sapatos. Ayos bagay. Sumahalon pating tennis shoes. Yan, barkada. Gusto ko nga ning itaram ngo niya, nauna ang size kambitis ko. Size 9 lang, size 10. Ano? Size 10. Size 10 na. O, bako nagkapot na. Ano nga yung size mo? Makasupo ko naman, adi. Palampasan ko muna, amigo. Palampasan po na. Tanataw pa sa naki 1,000 digdi sa dugo. Ade. Palampa. Tagari makasupo ko naman. Itaram ko size. Palampasan ko kung yung mga sarong simana. Isap ko saya. Amigo. Okay, sige, go. Amigo. Ikaw mo Boy Scout. Ikaw ako man Boy Scout mo na. Ano? Ikaw ako man Boy Scout mo na. At may regional jamboree nga ni. American Saga. Jamboree. Ha? Magayon ba amigo kang panahon ta? Ang mga aki, karon na training bagay na pag Boy Scout. Iyo baga. Ipagluluto sa kahoy. Yes. Oh. Yan, pero dahil ng kahoy, gasol na gawin ng pahit. Oh, iyo baga, amigo. Tapos ang mga dara, dilata. Anong klaseng Boy Scout yan? Oh, then aram mo, high-tech yan. nag-adapt naman sitwasyon kumpara kan mga nakaaging panahon. Nag-adapt naman sa Ito panahon. ba, nagaluto-luto, at pa, mamaratara. Oh, iyo baga ata. Inagiyan ko migo kung paano magibok ki atop-atop na diyan ka mo makaturog. Depend, Tapos madiribog ito kay Mang Kibre. Magayon ang ito. Iyo baga. Ang mga hagi, pagdara mga sundang, gatol. Totoo. Yan niyo po man nito. Ano yung mga panahon? Igwa nga nakabigat. Nagdara, bilang nga ko nagdara pa ki asadol. Kuno nga nailing ko ang gari puro pasan LPG. Tapos magibong, ano ito, kaibo ang po dito, kaibo. Ano? So, bato yan mga? Kaibo. Itang ba? Nagkakulog kami gawa. Kami kahit pag may kuwan kami may jamboree. Nag-abot kami 3 days before, nagibo kami kang katurugan tapos nagibo kami kay Kaibo. Yan, Kada delegation, kami nagigibong Kaibo. Oo, so kababaw ka na. Kaya ilagay na nabutan ko. Maging tabo na. Okay, Sige, go. Salamat. Alright. Ano man ay Arlene? Anong yung size mo? Basta naman ay text ko sa mo pagkaranin na. Pagkatapos, pagkakuha ko nang nakaning 1,000. Okay. Salamaton, tabi Kapinsel. Bada kay manay Doña Arlene Laguno. Yan. Alright. Sen tabi na may kusido dyan sa Legazpi. Napadaman lagon sa karaon sa Ururonta. Uyan po sa may kwan, sa may palaog, sa may tikton, may kusido ako dyan na pigkaunan. Sa kanto sana, sa Daep Etery. Yan, di ko dyan kikusido permi. Yan. Willing po ako magpa-blind type dugo ko. Pwede po ako makontak sa CP ko. Sige po, ay salamaton tabi. Salamaton. At is natabangan tayo niyo. Salamaton ta. Okay, willing po ako maging blood donor type A positive ako. Pwede po ako makontak. Okay, sige po. Salamaton tabi. Sige na ha. Text ko tabi ang number mo. Duman tabi sa kuya Buda. Igwa siya ngunyan ki 1,000 tagari. Ang papalitan niyang mabakal pa siyang dugo Takulang pa-actually sa dugo niya. Taso dugo nakakwaon po sa imo, ipapalit duman sa inot niya ng kinua. Labi pabalik naman sa inot niya ng kinua. Kaya
may papalitan po talaga siya. Apirakan subabakalo niya pa po na type A. Blood A positive na dugo. Salamat ng tabi sa donor ha. Thank you tabi sir. Ma'am, sir or ma'am. Thank you po si 8764. Sige po, salamaton. Ipurwad ko po sa iya ang sa imo tabing number. Yes, okay. Ayos. Thank you. Tabi sa sendo ka boss na mga yan, na kwantangon yan na pagkaaga. Alright. Okay na tabi man na Arlene. Okay na kita. Madyan lang sumubil. Kapitan salaman mo si Cap Edsel. Ang mababa po dyan, Karen Ala. Yan, si Karen Ala, residente kan Barangay Bugtong. Yan, okay? Alright, now, balikan ta sa topic tabi. Sabi ko, sa Disaga baga, Ash Wednesday, di ba? Ash Wednesday sa aga 5. Gersais, mga tugang sa opening, kang scouting, dyan po sa Basag, Regional Jamboree. Diyan po mga tugang sa Basag kang Ligaw City. Sabi ko nga ni, kung ini ko ta mapakusog na kuan na ini na laban na ining advocacy yang ini. Tabataan niyan, ang scouting ngunyan yun, ang pagiging member ngunyan kang Boy Scout voluntary, aram mo kung nata voluntary. Dahil lando man sa patakaran kang DepEd na no collection policy. Kami kita, pag nag-eskwela, pag-enroll may kita, automatic, member ka kang Boy Scout, may babayadan kang gari, 2 pesos kan mga panahon. Pero ngunya, di po basta-basta maging member kang Boy Scout, kundi, tabi, voluntary kaya dahil lang duman sa patakaran kang DepEd na, na ay syara, maridig di anak. Apunan mo tabi ini, takaroon ta si Sir RJ, na kan regional and executive director kang BSP Mayon Council ta. Baka may detalye siya. Sa tapulon ta i-promote ining BSP. Apo daw tabi ini si RJ kung pwede ka nang tigda ma-interview regarding sa regional jamboree kung may idea siya. Yeah. Jamboree. Yeah. Alright. Regional BSP Jamboree. Yan. Kung magsimbag. Alright, now. Ini ko taang dapat na takusugon ang values na dapat na ma-embrace kan sa tuya, gabos. Kaya ilingon mo yan ng mga nga ni si Madam Harlet na saro sa executive member kang BSP, Mayon Council. Gustong ko na ugali kaya, Madam Harlet, na pag-iriba. Kwan siya, ang idea niya, mga magayonon. Diba? Kaya pag binatara mo si Ma'am Harlet, then ako nag-ribok, okay na nga niya ako. Diba? Now, nakantabi kaya ko mo si Ma'am Harlet oral daw. Ano po kayo ni, ano niya, alimbawa, John, iyan na, ngaya, iyan sana na mga scout motto or oath kang pagiging Boy Scout. Saro sa nga yan ang makwan mo, may sa buhay mo. Gari kung maging leader kang komunidad, mga tugang, magayunon tabi na magayunon na dapat mo natungkusan, magayunon tabi na dapat igawa ki scout oath, law and motto. Yan. Ano yan? Igoyang asaros na dyan ang dapat natungkusan mo. Magayunon, mga tugang ang magiging diretso niya to. Di ba? Halimbawa, ang scout is trustworthy. Di ba? Saro yan mga tugang sa kwan. Saro tabi yan sa kung ang word sa ng trustworthy, pag iyan mga tugang anay sa buhay mo, mapagkakatiwalaan ka, di ba? Oo, mapagkakatiwalaan, di ba? Si RD. Sandali. Hello? Hello sir, good morning po. Ay, sir, good morning. Henry Maceda po, sir, sa DCGB. Opo sir, good morning po, Sir Henry. Apa. Sa mga 40 ba ikaw sa ibang mga programa.
Apo, madali lang tabi, sir. Hatay, pasurat ko sa full name mo, madali lang. Tara, syara. Kung tabi sa full name mo na ni sir, tayo surat mo digdi tabi. Kung muna. Madali lang, sir, ha? Madali lang tabi. Tanganin makaling ka. Sukarat, pangaral mo ko, dapat may surat sa Facebook. Iyo, madali lang po. Sige, isurat mo tabi, syara. Ngayon ako, igwa kita kuan mo niyan, pwedeng makahuron ngunyan tabing aga digdi po sa tuya na programa. Pero sabi nga ni ang pagiging Boy Scout tabi saro sa magayon mga tugang na dapat pangarugan. Di ba? Saro sa naman, Scout is trustworthy. Di ba? Loyal. Friendly. Considerate. Iyan sa nan makakuan mo. Iyan sa nan mga tugang an matuo mo. Asin may sa buhay mo. Magayo. Kaya nga, pag may disaster, anong dapat be prepared. Laging handa. Yaw na dyan gabos. Di ba? Sa pagiging makabayan, yaw na tabi dyan gabos, mga tugang na pwede niya to na maukudan. Kung kita, mga tugang tabi, member kang Boy Scouts of the Buda, kung yan na embrace mo habang nagdadakula ka, maikwan mo yan, may bugtak mo tabi yan, mga tugang sa kwan. Hay na tabi, may bugtak mo tabi yan, mga tugang sa, may bugtak mo tabi yan sa pagiging, sa buhay mo. Ay, nako. Sige, kauroon ta daw tabi, mga tugang si... Sir, Enrique na muna i-ano mo po, i-verify ko pa sa apelido niya. Side him. BSP. Okay. Hello. Nakamute. Ay, sandali. Hello ka. Hello, sir. Good morning. Ay, sandali. Bakit na Okay na. Hello, sir. Good morning po. Good morning po, Sir Henry. Yes, sir. Welcome po sa DCGB. Hindi po sa tuyang programa, sir. Primero, ano po ang marhay na bareta? Tangon niyan tabi, sir, na pagkaaga may kinaraman sa tuyang aktibidad. Sa liwat po ang sa kuyang salamat sa tuyang board member na mahigos na media representative ng Council Executive Board ng mga Albay Council, si Sir Henry Masayda. Yes, sir. Sa yung mga paradango. Apo. Kaya po, Sir Henry, ang mong bareta, all roads lead to Ligao City. Yes, For yes. the 2025 Regional Scouts Jamboree. Siguro ang expected participants na po, Sir Henry, mga more or less mga 6,000. 6,000? Oo. Opo. Medyo nag-gulpi po kaya sa itong participants. Ito may kasalan si Christine saka si Iyo, adi. dapat kan last year pa bagay ni dapat, di ba? Hindi po. Kaya last year po, mga 4,000 lang kita. Opo. Salamat kay Christine saka Gipipito ito nag-gulpi bagang participant. Yes. Okay. Sige tabi, sir. Pirang aldaw po ini nagigibon tang Regional Scout Jamboree? Ang total number of days po is 5 days. Opo. Ang total major activity days, 3 days po. Yun. Okay. Pero, kung ini mapuon, tama ba? March 6 ang start, ano? March 6, tabi, sir? Opo, March 6. Although, pag March 5 po, ano po yan, general staff meeting na po yan. Pagkabos, and then, come chips night kita. Opo. Mapakakunsi sa tuwing council person sa mga gabos na person ay matarapang. Ayun. Tapos po, pag picture size po, yun na po yan ang grand opening ta. Pero Opo. before grand opening po, misa muna kita. Salamat muna kita. Yes, very good. Ano man na? Scouts, primero, duty to God. Opo. So, punan taang sa tuyang aktibidad. Ang sa tuyang premier na Yes. Misa. Misa. Opo. Sabi mo, sir, mga more or less mga 6,000 scouts and scouters po ang ma-attender dyan. Hali ni sa 6 provinces po and cities kan sa tuyang rehiyon? Po. Hali po ni sa tuyang mga probinsyas, syudad kan sa tuyang Bicol region? Iyo po, sir, iyo po. Actually, kung kitang 10 councils, Opo. comprising na po yan kan 6 provinces sa kasi mga city councils. Opo.
Kaya pala, tabi mo misang ito, sabi, duty to God and the country. Yung Duty po. to the other people and duty to ourselves. Yan, alright. Okay, Dahil sir. si BN Henry ay. Okay. Kada meeting per Henry, yung pag-recite per Henry. Natutuom ko na kada meeting tayo yan. Alright. Sir, kung po kaya, di ba, instead po kami kidetalye, nataputa, ako kaya, permi ko inipig-promote na dapat ang Boy Scout, gari maging, ito bagang mga, digdi magpuon ang mga future leaders tatabi. Di ba? Iyo po. Oo. Opo. Ganyan po, ang sa to yung Jamboree nakafocus po sa character building. Okay. Saka mga skills for life. Mhm. Kaya po kung ano man po nindang manudan di video, dapat tungkol sa ninda, tayan ko yan. Okay. Skills for life. Opo. Lalong-lalo na po ngunyan na sabihin tayo ng fire prevention month. Ikaw po itong special activity kayan na talagang biro for personal man ang makapot. Iyo, opo, okay. Ano sir ang expect, ano tabi Scouter Enrique Bisenyo ang kuan ang expected na makukuha kan mga scouters ta pagkatapos kan aktibidad na ini? Mga learnings po, Opo. mga emergency services skills. Lalo-lalo po ba ang Bicol region medyo typhoon prone. Yes. Ako, Yes. may sarong kitang activity o base activity, natutunan po na mag-track ng typhoon. Opo. Para di kong gamaligaw baga, pasay na nga bagyo, pasay na nga ng Doros kani, tutok daw po sila kung paano pag-tracking. Ay wow, magayon yan. Ano? Pero po yung three skills na tataw sa inda. Kung paano ang pag-adal sa pagtrakan bagyo, itatao sa mga Boy Scouts. May mga computation po ba kayo? Pero simple man sa kayang-kaya sa mga Boy Scouts. Yeah, buda. Pagturon ba kita sa nga compass reading, di ba? May compass reading kita, map reading. Diba po? Di ba? Opo. Tako nagyan kung pagiging Boy Scouts hanggang high school kan mga nakaaging panon. Gabos na klaseng sistema pag-abot nga sa survival, di ba? Mountaineer survival. Okay, ngayon tabi sir, may mga pagbabago tabi sa Boy Scouts na gari dapat maka-adapt man nga kita kang presenting sitwasyon ngunyan lalo na pag-abot tabi sa technology. Ikaw mo po kitang activity kayang duman sa Global Development Village na ma-online kita contacting other scouts from other countries. Apo. Saka kung ano man yung mga programa na halik duman na pinitang ma-adapt di sa Pilipinas. Ayo. Kasi man, kung ano man ma-adapt ka itong makukontakta man sa sa left ng Pilipinas, baka ma-i-adapt pa rin da. Yes. Yan po kita kayang parang activity. Yan pong hinapod na Messengers of Peace activity. Opo. Ano pa tabi sir ang ibang activity na nakalinya tabi sa aktibidad na yan? Dito po figura so basic scouting skills Yan. na typuan ay mga tying, lashings. Opo. Siyempre po ang mga kita maski magsaing kay puan magdakod. Gakod Oo. na siya sa ibo. Correct. Gakod sa tubong. Kung anong gasing gakod na. Nananingaw lang sa itong mga kakihan kayan sa puro ng gadget ang kapot. So iba Opo. ba ito duman sa basic? Iyan. Opo, not tying. Iga pa sir kay Kwan, so pagbasa kan mga trail signs ngunyan, ang Jamboree? Iyo mo po, kabali po yan duman sa Kabali ang duman, sa back to basics. Opo, okay. Sisay po sir ang mga official na halalang ko na ma-attender sa Jamboree ini? Siyempre po dito pagliwanag sa tuyang regional chairman si Sir Noel Rosal na yun po manginginot sa lalo na ta siya ang ma-open kang kunyan Opo. sa tuyang Jamboree. May inibita naman po kitang mga guest lalo na pang sa tuyang cluster head Opo. kang Southern Luzon na nakabase sa Southern Tagalog Region, Laguna. Yan po mabot siya si Sir Rodolfo Jan Pangilinan. Opo. And ito pong guest speaker na National Executive Board member na taga-Tabaco man. Oho. Haloy ng dinailing digdi sa Bicolandia, turning na abroad in Manila. Magulit man siya sa Tabaco. Oho. Si Attorney Charles Parcia. Ay wow. Naging outstanding man yan, Boy Scouts of the Philippines ng mga nakaaging taon. So yun po yan ang mga satong guest. Maliban po siyempre sa satuyang director ng DepEd na si Sir Gilbert Sadsad. Opo. Ayun, okay. So, all sets na po sir? Kompleto na, preparado Opo. na kita. Gary Selling ko sir, magayon mampat ang panahon ngunyan. Garo na kitang problema. Ano? Iyo po, mag-oran man po, saka mag-init. Laban ng Boy Scout. Iyo, correct. Sabi nga ni sir, laging handa.
Iyo po, laging Diba? handa po. Laging handa. Okay. Kumusta sir ang preparation kang basag area ta? Yan baga gigibo niyang buda. Ano po ang naging kwan sa tuya partisipasyon kang lokal na gobyerno kang Ligao City ta? Very supportive bagaan sa tuyang alkalde sa araw kaning aktibidad. Actually po, nagpapasalamat kita kay Mayor Gonzales Mhm. na talaga maski may kasibutan man ng City of Ligao, Opo. talagang full support po yaon digdiyo. Saka kay Baywa man po ang suporta kang probinsya kang Albay. Mhm. So duwa po nagtatabangon yan, probinsya kang Albay, Mhm. saka ang siyudad kang Ligao po. Opo. Kaya kami pong tawag pasasalamat sa duwang LGU kung yan, sir. Yes, opo. Sir, sa mga nagdanangog mo niya ng mga parents kan mga scouts and scouters na ma-join sa sa regional jamboree ini, ano pa ang mensahe mo po sa inda? Tawag po nindo sa mga magurang po, tawag po nindo ng pagkakataon ng sendo mga kaakian na magpartisipar sa sarong aktibidad na siguro nung galing na malilingawan. Mhm. Magiging ninda. Saka po kung mahiling po nindo, ang akin nindo, pag nagbisita ka sa campsite, Yes. nagkasaklo ng tubig, naguhugas, nagsasapla, nagluluto, pabaysa na po nindo. Yan. Yan, saro yun sa mga tig-encourage sa mga kaakyan mo niyan, nabutasan mo ng cellphone. Yes. Kung Yes. pag taga-sakdo, taga-laba, mag-tagaluto. Iyo sir, ang araw mong pigkataramongan, nagbabalik sa mga experience ako kan mga nakaaging panahon kung paano pa iyo ba kasi kami kay ito, dahil kami pigpadarang posporo. Nagigibo kaming kalayo. Ay, Oh. iyo po yan, baka ikaw kitang base camp sa back to basics. Yeah, sa mga basic baga. Iyo po, so program tagaro, nakalaw po yan. Opo. Duman nga ni ako sa nakaukod magibo kay Kaibo. So Kaibo baga. ang termino po ning kay Bo, dahil po aram yan ka nga. Iyo nga ni. Iyo nga ni. Balanto yan baga sa diretso sa lang hulog. Yan po, ano yan, saro yan po sa pitutugtong hygiene sa mga Yes, scouts. yes, Ang yes. pagkatugtog ning kay Bo. Yes, yes. Opo. Pero very exciting tabi yan. Nakuha na yan. Okay, sir. About security tabi. Okay na kita, no? Sa palibot? Ayun po, igual na po pigsamitang sa to yung IMT, yung Security Force, kan sa mga nagkairo tanganing meeting, Opo. yaon si Provincial Director, yaon si City Director, Mhm. at yaon si mga operations officer nila po. Sila po nag-explicar kung ano ang security ta sa loob, Yeah. saka po sa mga highway ta. Ayun. Okay. May text po digdi. Sabi niya pakihapot po. Kung kaming mga parent pag nagdyan, may protocol po na dapat gibuhon o may mga requirements tabi para makalaog tolos sa campsite? Kwan lang po, madidi lang sila sa admin, masabi lang kung masain sila, Opo. identify pa lang kung pasain po. Iyan, oho. Gagayan po man po sila kung sain. Aram po bago may mga kampo, Opo. ano po, sa kanya-kanyang lugar. Yes, Baka yes. libot ninda, madumaninda ba kung albay, mas bate. Hindi baka no. Baka sala sumaduman. Baka sumaduman na area. But anyway, di ba sir, ano po ang pangaran kang campsite Di ba may pangaran niya? Kuha na po ang sa tuyang campsite, beta naman po Pigbago, Albay Provincial Campsite and Evacuation Center. Wow. Igaganda lang po ng Camp Bicol. Camp Bicol. Yan. Opo. Okay, okay. Sir, Scouter Bisenyo, sir, Deputy Cluster Head can BICEP the Philippines Southern Luzon, sir. Salamat po sa oras mo sa DCGB. Baka po may pangapudan ka sa nag-antabay ngunyan. Go ahead, tabi. Sa liwat po, pudan sa mga magurang, natawan ta po tabi ining pagkakataon ng sa tuwang kaakyan makapagpartisipar sa araw kaning aktibidades na aram ko po ang sendo mga kaakyan makakanood kasi magigirom dumaninda ang parte ini kang kabuhay ninda. Opo. So Diyos mabalos mo gari Sir Henry, Opo. see you sa opening po. Yes, sir. Kami po sa DCGB, sir, madyan ta, makover talaga kami kang event sa opening, lalo na sa opening program ta. Thank you very much Salamat, po. sir. Mabuhay po ang Boy Scouts of the Philippines. Mabuhay po. Apo, thank you, thank you. Mga tugang, iyan po si, Deputy Cluster Head ng Boy Scouts of the Philippines sa Southern Luzon, Enrique Besenyo. Ayan, siya po, nakahampang miyan sa mga meeting ta. May kwan kaya, para matawan ta ki-informasyon ang may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Mabuhay ang Boy Scouts of the Philippines. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo, kan mga minasunod.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad. Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling. Versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Hindi pa tapos ang ating laban. Mahaba pa ang ating paglalakbay. May pagkakataon tayong gawing mas matibay ang ating hanay. Muli nating gisingin ang lakas ng nagkakaisang taong bayan. Muli nating ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Tara na, ipanalo na natin Senator Kiko Pangilinan! Pollad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Ang Pare, tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Report, hali po dyan sa lawas. Kasabay si Jimmy Nasalita, nasa linya. Aramon tanawan mga dagdag na bareta in the morning. May kinaraman po ini sa
DPWH daw, tama ba? Ay, kasbago ini pala. Okay na. Jim, good morning, Jim. Come in. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, may kontrobersyang hapot, may kinaraman sa pagkamuklakan Protected Area Management Board, PAMBI, kung sa naging law ini, ang katuyuhan ma-regulate ang mga tampi o seashore kan kadagatan, digdi sa mga coastal area, Canalbay, Masbate, Sorsogon, asin part kan Camarinesor, kung dai ang regulasyon kan PAMBI, hali sa gilid, seashore, seashore, masukol ni 1 kilometer landward, kung iguanin mga structure, pribado man o pang-gobyerno, proyekto, dapat maagi ni Tabi BP sa PAMBI, ma-release nin clearance. Asin clearance magdidepende kung approve o dae ang sarong proyekto o istruktura na ititindog. Ini ang issue kung saan si Congressman Fernando D. Cabredo may mga nakonsigir na mga pondo, mga proyekto nasa laog kan PAMBI, Tikaw Boreas Pass Seascape. Ang mga project na kabitin mo niyan, dahilan sa dae nagre-release nin PAMBI clearance ang DNR, relibong ang DPWH bilang iyo ang aplikante sa pagsabing nag-apply na ang opisina ni 3rd District Engineer Cornelio Relativo, haluyo na, ang problema, paturo-turo BP ang DNR digdi sa Bicol, sa DNR Metro Manila, Central Office. Ma-follow up digdi sa DPWH sa Bicol Regional Office. Utong iya ka mo mahagad kan PAMBI clearance, dayaw na duman sa mga papilis sa Manila. Pangyari ano? Pagabot naman sa Manila, nata ang ito digdi sa Manila, duman nga sa Bicol, igwa man in opisina. Ang mga ehemplo kan project na dahil napupunan ta BP, bidid na pati, awarded na ang mga proyekto sa kontraktor, naglalampas na ang mga panahon, dahil ini magkakatarapos, susog sa timetable. Okay. Dahil napupunan ta, dahil nare-releasanin PAMBI clearance, hali sa DNR. Na yun dapat na makasimbag kayo ni, ano ba ya ang problema? Dahil nag-release PAMBI, nakabitin so mga proyekto. Yung man ang gana, no? Ang mga proyektong may budget na, awarded na ang mga proyekto, nagahalat sa na ang kontraktor, iyo ang downgrading kan halangkaw na tinampo, pasiring sa West Coast, nasa nangangaragi digdi sa Basicaw, Marigondon, sakop kan na Piodoran, grabe ka halangkaw, subidang maray, dakul ng kakadirisquido digdi. Ang problema, dahil nga ni napupunan, tatakot man in natural kontraktor na magpunta, ang penalty, 5% kan gross cost kan proyekto. Okay. May mga proyektong eskwelahan, sakop sa UAS, may mga covered court, sakop sa coastal area, kan 3rd District, dahil nagkakapurunan, talawag nga ni inikan sa PAMBI. Okay. Na 1 kilometer, hali sa gilid kan kadagatan. So, yun yan ang dapat na masimbagan, kan DNR region. Opo. So, ano ang mangyayari? Kung dahil ni mapunan, susog sa plaso ng mga proyekto, na dahil man nga ni nagkapapurunan, tawara sa ni PAMBI clearance, ano mangyari ka ni gobyernong project ang nagpapahaloy na mapunan, gobyerno man. Anda kulao na hapot sa ina opisina baya kan DNR an ma-release kan PAMBI, DNR Bicol o DNR Manila. Iyo man ang hapot magin kan DPWH. So yan ta BBP ang sarong issue. Paano na iningon yan kung nagtapos na suplaso para sa pagtapos kaning mga proyektong dahil manapunan, dahilan sa dahil PAMBI clearance,
Anan mangyayari kan pundong na konsigir kan congressman? Ano ini babalik duman sa National Treasury? Yan ang darakulaon na hapotabi. Pinagda kay Puan Masimbagan kan DNR Regional Office. Aha. Mga dagdag na impormasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Jim. Good morning, Tabi, kay Zin Cecil. Good morning, Tabi, amiga. Good morning, Tabi, sa imo. Saka na kita maghuron ko ng gusto mo manahagado na tabang. Oras natin, 8:31, oras po sa DCGB. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ang ating lahat kay ABS Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Bay, lingaw ako. Ano daang nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo.
man hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa Kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Anhapot sa DZGB, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa DZGB. Balik po kita sa tuyang mga aerostorya lamang niya pagka. Tantod mananaw kita kiload. Ano? Mananaw tabay kita kiload. Kaya pirmi sana ka mong nakaantabay digdi sa tuyang programa. Tang haputa, yaon man sana po sa laugan sa tuyang programa. Yan, ha? Automatic, pag nasimbag po nindo nin tama, iga po kamo ki 100 pesos na load. Yan, ha? Misa na, standby sana dyan, ta. Ano yan, magkakaigba kita ki exam. Para po duman mga tugang sa makakasimbag tabi kan hapot nya to. Dili po sa satuya na programa sa Anhapot sa DCGB. Automatic, iga po kamo ki 100 pesos na load. Alright, now, oras natin alas 8:37 oras po sa Pilipinas. Basta unta mo na sa mga reactions kan satuya tabi na mga paraantabay. Digdi po sa tuyang programa, paano po pag ang camping mga bata on shoreline weather? May kwan na po yan. Igwa na po yan kikwan. Ki mga nakahanda po na mga contingency plan, no? Igwa na po kinakahanda yan na mga contingency plan. Magayon po yan na sa Boy Scouts Jamboree. Okay. Kahit pag grade 3 ka na, dapat tuon mo na ang law. Magayon po yan na sana maibalik ang dating activity kang BSP. Iyo baga. Ako sa totoo lang, ang mga akin nindo, paintrom po nindo dyan para makaadal sila. Morning, sir. Ako pabor na dapat ibalok sa dating activity sa BSP, lalo na po sa mga kaakian ngunyan. Sige na sana TikTok. Saka puro na lang gadget. Sana mabalik po ito. Ngunyan po, 60 pesos unvoluntary fee sa BSP. Sino man sana po yan. Iyo baga. Iyo nga. At so aki ko ka nag-eskwela kang elementary boda. Ano yan? Pinaintra ko tabi yan. Manag-enter yan sa Boy Scouts tabi. Kanya ang tabi sina dyan nag-eskwela sa Saro tabi na private school. Alright? O di sige. Another reaction, good morning Tabi Henry. Magayon po yan na ang Boy Scout, ako po nag-Boy Scout man, mas maray po na maadalan iyan kan sa tuya na mga gobernantes tangani po magayon. Ang problema lang, tapagyao na po dyan, nakukurap na ang sa tuyang mga gibo. Kaya day ka po mag-intra dyan sa politika, tabing maray ka, baka maparaot ka. Salamat pong maray. Salamat pong maray sa imo tabi na pagirumdum. Tabi. Ibaga, iyan sa na ata. Makon mo nga. Matuo mo lang scout oath, scout law, scout motto. Magayon nun yan. Mga tugang na sa tuya tabi na pag hiling-hilingon. Iyan mo ka sa online, mag-browse ka mo online. BSP, Boy Scouts of the Philippines, mga tugang. Yan po sa online. Mabasa nindo ang scout oath, scout motto. Hello? Hello, Migo. Yes, morning. Nataon yan, Migo, may mga babae nang naka-uniforming Boy Scout. Ang apod kaan Boy Scout girls. Yung mga, ikaw mga babae na yaon sa Boy Scout. Nakol na, igwa na, mga babae na sa Boy Scout. Pero ang dailang nagigibo, gusto mga lalaki yaon sa Girl Scouts. Kaya nalulula, lugod. Dapat babae man, lalaki man. May paliwanag ka, amigo ka ito. Lingaw ko na sa pali. Basta, yaw nandiyan sinda dyan. Boy Scout girls. Oo. Ang maray ko ta, kung para gari nga gender equality, ikaw man ki Girl Scout boys. Yeah. Pag nag-out ka na baga, iba man baga sa Girl Scout, iba man sa Boy baga, di ba? Kaya sa inito maduman. Iyo nga ni. Pero basta ang gusto ko, ilalaban ko dyan. So girl, igwag kay gamang ki Girl Scout boy. Iyo, amigo. Salamat. Bye. Sarawayo na. Manong Rick Mendoza ini. Hello? Amigo. Good morning, sir. Morning. Ako, dati kang elementary. Nag-intra man ako dyan. Oo. Tiwi ka ito kang hinot. 1995. Ha? 1996. Oo.
Hanggang ngayon lang sa yan, mga ano pa sa kaso, siguro, grade 6 lang sa hanggang ngayon nagkaito ka, develop baga, so, ika na magiging independent. Yes, yes. Totoo, amigo. Hindi man ako turo tatawag sa rusap na. Oo. Pag sikat ko ano, mo kung sakali mag-inuki araw. Yeah, oo. Totoo. Kapag mo na, so importansya na ika-independent, na ika nga asahan sa magura mo, na ika sana magmumarkada ka mo or magkaklase ka mo na kanya-kanyang obligasyon sa oras na araw ka ni kang mahanap ka araw ka ni then may sarong scout leader so scout master pala na pag-araw ka ning oras mamata na ta mapurol in line. Oh, correct. Disiplina. Dawa ka na matagaso ng lawas ko ta elementary dentro ta magbayli na pasabayli ako kahit Yung pag amigo, yan na. Nag-experience siya bagi kami mag-join sa kwan sa utubagang activity sa Bangi. Oo, iyo. Oo. Matagaso ng lawas ko, napabayli ako ka ta maiiling ka. Nagigi. Correct, oo. Oo. Magmahon. Okay. Salamat amigo. Alright. Thank you. Alright. Diba? Oh. Ako ito pag may jamboree kami, kampural, national, ang pinma ko may darang notebook. Taka ito baga, wala man ki-chat, dahil man ki-text, dahil man ki-Facebook, dahil man ki-kwan. Ang komunikasyon ka ito, surat. Kaya pinma ko may kwan ka ito, may darang notebook. Pag nakamidbidan ko na ang sarong persona, kukuhaan ko so exact address, kukuhaan ko so exactong pangaran niya, ganyan ko, I'll send you a letter. Sabi kan sa Girl Scout, sure. Sabi niya, hihintayin ko yan, ha? Sabi ko, oo, hintayin mo ang sulat ko para sa iyo. Araw ka na ko ito, no, Jerome, dakula kong mga kapenpal, ang hapon kan, penpal, Dear Ngaya Arian, how are you today? Diba? Penpal, nadidevelop mga tugang unfriendship nin tao. Hello? Amigo, Yes. Morning. Pero, so style ko. Ano? Ano amigo? Paano kaya makauko ng mga nagka-camping na mga Boy Scout, Kan, nikat ko ba ako nga naka-out kayo sa UP Los Baños, narumdaman mo kayo ito. Pero medyo magkapantay lang kita siguro sa edad. Sa UP Los Baños kayo, so natural jamboree. Yes. Makiling pa rin. Sa may Punkan Mount Makiling. Harani sa Mount Makiling. Nakasabay ka dumaan? Yeah, nakabot ako dyan kaya. Takuan ako high school ako Iyo. Pa ako man, high school ako. Third year daw ko ito. Kayo ang mga Boy Scouts, ay managdadarati mga igdaan nila. Yeah. Kung nagiging mo ka igdaan, tapos magibo ka bagakan, dahon bagakan nyog na pang, Diyan ako migo nakaukod, magibong salasala. Aram ang salasala. Yes, ako man amigo. So dahon kanyog na pangatop. Panglanog. Diyan ako nakaukod ka. Kalayo baga duman sa bambo? Yeah, oo. Nagkarulugad na ang kamot mo kapipisikan, Kakapipisikan so luho duman sa gapo. Ang maano duman migo, ang pinaka-highlight kayo ito, so pangbag baga, so campfire. Campfire. May campfire. Magigibo kami kan kahit na pisi na may tela, na may gas, may gasolina pa rin. Dalagan duman sa natambak na bagol. Pag yung sabritan mo. Ang campfire, nag-iiba na so ina, nag-iiba na so ama. Bako naman ng anong girara isunda, diba? Para ang scouting is yan, survival ba yan sa jungle. Kaya nani ba kayo ito, ipakita si Jungle Bolo bako? Yes. Kumiko. Sige, yan lang nito. Okay, salamat. Naroon ko kaya kan mga panahon na nakaiba man kita sa mga regional, minsan mga national. Mahon. Iyo, nakadakal akong barkada ka ito, si suratan ko paguli ko. Iyo, dakong ka ng mga taga Iloilo, Bata ka ito mga amigo, doon sa nampipila pag mahulog ka ito sa Koreo, sa postal, airmail o ordinary? Special delivery o ordinary. Sinaibo mga bagaki, kan mga naghaloy-haloy na baga, may priority mail lang biga. Priority mail, yan. Okay, salamat.
Indakon, kamong, ining mga internet man inabot iyan, na ngaya. Mahulog ka ba dyan sa post office, Jerome? Hapotong ka kanso sa post office. Ano ngaya, sir? Airmail ordinary. Nang ordinary. So, itong puti, nakop na sobre. Titimbrian sana yan. Pero pag airmail, may ang sobre, ibang color. Blue and kuha na may stripe. Blue and red, may stripe. Tapos may gusto na airmail. A mail. Yeah, di ba? Madali siya, mga tulong aldaw. Ang problema, na pag-abot sa barangay, haluyunon makaabot ang surat. Kan mga panahon. Hello? Hello, Migo. Kaya tumigo, may kartero pa di ba? May pulis pala na nagpapapundo sa kuya. Hindi ko nariparo, tagaurong taga. Bala ka. Kinawang ko niya ko sa Henry Maseda, kaurong ko. Away, sige, diretso na ngayon. Tarabayon ini na. Balik ako naman sa Jamboree na ito sa Tiwi. Tama ito sa tara mo. Kapag kang mamimigbidahan mga iba-ibang region, mas ate, iba-ibang syudad, ibang probinsya. Kunya, ditong mga propinpan paga. Ang mga kaklase ko kang gino, ang mga pangarap, mga sinauna paga. Iyo. Bawa Aplinario. Eduardo. Yes. Ang pangarang ko, Joseph Christopher. Ang Rosano. Nakuha ko mo nang nag-arabo sa konsora. Tayong tigo para pamidbid ko naman na pangaran sana. Pinataraw ko naman sa mga bawat campsite. At tayo, Migo, bata, pag-abot pag-urulian, padara ko lang kisurat na na-receive. Ngunyan, nakulunong sa kuya yung nag-arabot na surat. So, iba akong mga kaklase. Dahil na, so Eduardo, so Apollo, dahil may nag-arabot sa surat. Di yun, no? Garo. Dahil nag-arabot na yan. Garo, sa tsura man yan, adi. Dahil, sa pangaran, Migo. Sa pangaran. Oo. Dahil yung pangaran, nitid man sa nakang barangay. Malato mo. Okay. Wala, Migo. Sige, Migo, salamat. Native pala. Ay, nako. Iba ang kwan kahit experience sa kampanahon. Mga tugang, hindi ngunyan kaiba naman talaga eh. Hindi ngunyan kami tarang LPG dyan o ibang makuan. Pero kami kahit may dala kaming kahoy. Hello? Migo. Yeah. Tama ito nagkapunsay mo na. Sa ngunyan, minalwas, very outing na kang pamilya. Yeah, siyempre. Hindi si scouting, dahil na so buda si. Kahit tumigo, dahil man ka ako kina-experience na nga so campsite hindi gwa kidingge. Kaya nga, hindi ko kinadinggit. Gire kong naaraman. Siyempre kayo tumigo ta. Kung baga sana, pero yung malinis. Malinit ang panahon pa di. Ang panahon, mapresko. Kaya nga ni, tama ito sabi ni Sir, na nga outing na nga sa iya rato ang pamilya, nakakutsi pa. Oo. Kaya ito na, maro lang ako kasi na iskila. Ano ba Paul? Diyo. Kaya sa scouting, dahil nasa buda si. Outing na malwas. Ano na? Outing na, dahil sa buda si scouting, outing na. Outing na pala. Ina, magsala amigo, tamay mga cellphone baga. Yes. Ito sa aki. Ano nagkaon ka na lamang dyan? Oo. Dahil pa ngayon ba? Dahil pa ngayon nagkaon digdi. Ano nga yan niya, scout nindo? Scout master nga yan. Alat niya, tama dyan nga ako. Yan. Samantalang kita migo nagluluto. Di ba? Yung baga, survival nga ni Bigapod. Kita nagluluto. Tapos, may team na nakaschedule na magluto kada daw. Pamahaw, pangudto, pamanggi. Kaya kayo talaga, enjoy na marayang kabataan, no? One time migo, nakaschedule ako magluto, pamanggi, salbata na, malingawang konso asin, luto na. Paghigop kan, so sabaw kan utong scout master me. Sabi sa ko, ano nga yan ninoy, maskadon. Karabang takot ko. At nga ta si mong asin. Gusto po lang migo, salbata ng tabaang. Sinabakal mong asin, no kung maskad. Asukar sa nabugtag ka rin. Muna kayo ito mga amigo, may tigla lang mga sa belt, kung tarambis ka na nag-attend yung mga jamboree. Ano yes. May badge. May mga badge. Yan, badge. Yeah. Bakong good today. Badge. Okay. Okay, amigo. Salamat. Alright. Sabi ni Amigong Rondon, sabi ni Amigong Rondon, tama siya. Sa Los Baños po, it's the first Association of Southeast Asian Nations Jamboree. Iyong ASEAN Jamboree, Asian Jamboree. Diyan po ginibo kampanahon, di ba? Diyan sa Los Baños Manang. Pero ako naka-attender kay Nimigo. Nag-abot ako diyan National Jamboree. Pero ining pinakainot na Asian Jamboree,
Tabi, dako na, ASEAN Jamboree, sabi, ASEAN Jamboree. Dako nag-attend rin. Nakabot ako dyan, one time sana, National Jamboree, Salbatana. Ang short ko ka ito, so hala baunon baga ang medyas, ang medyas mo, sa baba kang tuhod, grabe dya. Pero maliputon, magayon nun. Pero dako ito pingisipon, kan mga panahon na ito, kaya kita nag-attender sa araw ka na pagtiripon. Palibasa, ton kita sa bulod. Nasa linya, good morning Tabi Ate Rondon. Good morning, Joshua Bino. Nasa linya, kaming Joshua, good morning. Joshua? Hello? Joshua? Hello. Yes, go. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Napapagkakitaan ka nagkapirang mga concerned citizens, Ligaspeño, ang lubak-lubak na porsyon kan mga riles. Digdita BBP Henry sa palibot kan syudad min Legazpi. Ehemplo, digdi sa may riles sa barangay Sako Pagarin ni BBP Henry kan barangay Bitano. Dito gang tinampo from Gaisano going sa Legazpi City Grand Terminal. Halang tawon dyan BP Henry listakan na mga nakaaging bulan, pinahalangkaw iyan kan PNR. Kunyan, nag-cross bagan sa tinampo. So manag-ibong na porsyon kan tinampo, naglankaw sa riles, piga dampinganin po tapos daga. Marayon kan panahon na mainit. Alagit kan mga nakaaging aldaw na sigidwa baga so pag-uran, ibinurulos na sa dinamping na graba asin daga. Rason para madipisilan ng mga bihikulo na makabalyo sa riles dahil ta ihemplo kung tricycle sakit talaga ang gulong sabi ni Henry na makaangat makaibabaw duman sa riles makabalyo sa balyong porsyon kan tinampo. Kunyan parte kan Pinoy ang pagiging madiskarte and maginibo rin pagi para makapagdurudulin siya sa oral daw. May kanya-kanyang bit-bit na pala, madamping duman sa mga loho, lalo ba dyan sa may release ka na barangay Bitano, Gaisano and terminal area. Madamping, sabi ni Henry, ni na daga, and may bit-bit naman na guro-garapon, nagahuhulog man, nagaaging mga bihikulo, private, asin mga pampublikong lunadan. May nakaulay kitang police personnel digdi sa Legazpi City kung sain si Kunsaya. Pero ngayon makasupugon man para sa ahensya na dapat nagmamantener kayan. Tatawo na ang nagmamantener. Tapos so iba ngayon ako, nalimbawa ako man talaga may darang bihikulo. Pagman naman ako na maghulog ki 5 Gs para oral daw. May nagmamantener kan lubak-lubak na porsyon kan mga riles. Ang problema, kung oral daw ka nag-aagi, naguhulog ka ng 5 Gs, kanugon man, sayang man, kung kaya dapat mariparo man ini, kan ahensya, PNR, o kung anong ahensyang dapat na mag-maintain, kan mga release, today man masyadong lubak-lubak na, arganing ihemplo digdi sa may barangay Bitano, na pinalangkawan sa release tabi ni Henry, ang problema sa dinamping, iyon na yan, ibinurulos kan oran. Lalo pag mauran-uran na makusog talaga tabi dito Henry, na-stop dyan ang tubig. Tabako man siguro masyadong marayo na ang kalidad kan drainage. Stuck dyan ang tubig. Sa may parting release na yan kan Barangay Bitano, going ka sa may Legazpi City Grand Terminal. Kaya talagang day maiwasan, ibiburulos sa ramping na gapo asin mga daga. Kundi parte kan pagiging madiskarte kan mga Pinoy, nagatagadurdamping ng mga residente na pagkakitaan paman 05, 0Gs, depende sa ihuhulog kan mga nag-aaging bihikulo, private o mga pampasaherong jeep. Kaya tabi dito itakan mga nagkaging aldaw na reparo ta pagmuran, dipisilon dyan para sa mga motorista, lalong-lalo na sa mga tricycle. Tano minsan, iyo ang nagkakausa, main traffic dyan sa lugar. Takot ang tricycle na guguong, nalidipisilan na makasaangat duman sa pinahalangkaw na porsyon kan riles, grabe na nakapilang mga bihikulo tabi ni Henry na nakakaabante. Ay man kay may mga kumbaga kusugbuot na tuwangan itong para tricycle, takon halangkaw ang tubig, maludumog ang bides,
Kaya sharing kayo ng sitwasyon tayo dito, Henry, lalo na pag mauran-uran, dyan sa may portion na yan, Canriles, sa Gaisano going Legazpi Grand Terminal, ibinurulos pag mauran ang mga damping, rason para sa mga residente na mag-ibo rin paraan na kapag pagipaman para mapagkakitaan. Yan ang dagdag na sitwasyon. Chris Fabino, SCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. O mananaw kita kilod ngo yan, 100 pesos tabi. Pinadaran ako digdi ni Councilor Mila nin i-premium mo nga niya ang tabi, barkada. Si Councilor Mila ka to pa niya bako pang kabitan magkami rin bidan na kami kaya ay kung yan ma-premium kang load mo nga na hapon nga na aldaw o na ang hapot ano taben aktibidad nagigibuhon sa Barangay Basag, Ligao City. Yan ha. Magapot tabi sa 0928-777-5548. Sabi ni Kuya Mike, sabi ni Kuya Mike, tabi, Roberets po ang apod kan mga girls na kasabay sa Boy Scout. Ata, yung mananggad Kuya Mike. Adi, good morning Kuya Mike. Hello. Hello, Gambori BP. Noel. Masyado kang kildoy man Nagkataon. Alam nga natawan ta kakilod na 100 pesos. Actually, ang sabi ko, BP, yan mga rini. Gari ang gusto mo, gari 500 gayon. Kaya gaya ni... Ano? Mila? Ha? Kaya gaya ni Consimila? Maski ba 1,000? Actually, kaya niya mga Gismail. Manay Mila pa. Wala ka. Wala ka. O sige. Sarawayon ka. O di, ito to kasi mo sulod pala. Ada yung mga bagaw. Kaya, tataka mo kung saan ang BP, yan ang mga release baga. Oo. May kontraktor na kaan. Yung bagaw, mga barrier dyan, pigirahin na baga, pigluluwayan na. Iyo, pigapalang na eh. Pigapalang na rin na. Oo. Actually, dapat man talaga, Migo, halangkaw yan. Later part, mahalin mo, espaltado na, may mga barrier na. Ang harap mo ka, target ka, magpunding sa ligas hanggang Quezon atay. Iyo, sa Japan nga ni, pare, ang trend, bako na sa ibabaw nagdadalagan, sa iraharom na, nakabitay. Sa Japan. Ay, iyo, hindi ako nahiling na trend. Paglaog mo, nabibitay ang trend, nagdadalagan, nahiling mo, nasungtungan mo, na salming. Kaya nga, kung yan na summer, maduman man ako, tanga ni hiling ko, kung tama pagtatara mo. Okay, see you there. See you. Bye-bye. Bye-bye. See you, amigo, sa Japan. Hello, good afternoon. Good morning. Hello. 100 pesos. Sisay po ang ano po ang pangaran kang kahurong na taga BSP ka sa bago? Manay. Ano po ang pangaran kang kahurong ko ka sa bago na taga Boy Scouts of the Philippines, Southern Luzon? Hello? Hello? Wala. Nawara. Hindi kayang Noel na ni. Yun nagpapara. Oro intra na. Ano ini Ang simbag po, Regional Jamboree. Nasimbag na po. Iba naman ang hapot. Ano ito? Ano tabi? Sisay ang anong pangaran? Naling muna ini sa amigong Richard. Richard, amigo. Nabuntutan mo naman sa patrol me. Nabuntutan mo naman. Board member Richard Opeña. Ang kasarabay ko sa Board of Trustees. Kang ACCI. Amigo, maray na agad tabi sa imo. Ano na? Wala na. Alas 9 na lamang. Ano sa pangaran kang kauron ko sa bago? Wala, adi. Wala. O sige na, ulit na sanang hapot. Unang hapot. Ano tabi ang pangaran kan sa Muya tabing program coordinator dito sa DCGB? Alam daw. Rito na kita sa recording. Alaw naman kita sa Hello. Wala. Uy. Hello po. Alas 9 na lamang. Natay nito nagkukuha ng cellphone ko. Di ako nasisimbaga. Mandali lang. Sige daw. Last caller natin. Alas 9 na.
Pwede dyan, sa nang hapon kita di. O na. Hi na. Saan gigibuhon ang regional jamboree? Sain. Pwede pa din ang cellphone ko. Saan gigibuhon tabang regional jamboree na mapoon sa March 6? Ano na? Hello? Hello, sir. Bigo, saan gigibuhon? Ligaw City. Sain? Basag, Ligaw City. Aha, 100 pesos sa imo. Yo. Salamat. I-text ko sa imo totoo sulod ha. Salamat. Bye-bye, mabuhay. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye. Maray na aga po. Tingog kamanwaan. Susunod na. Paimwa. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan.